Gardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Inod langa o kejor kece ke biaso mati muslim akhe artaningkan cricket home Karbi oso piaphan kacholang remchi aphan kabori lakha khri troxi so chengthenta constituency ke paro domrui inglong cheklang su arong along inod kece ke biaso mati muslim akhe amen khauroi islam arong nagaon district Samuguri, Karbi Anglong, Bihake Klemamen Pen, Karbi Anim Sopi, Artaningkan cricket home aphan kacholang remji aphan kabor ibon. Jongpon me kedam tanga poro hots tame la posona lamki klang pikli. Bonta kang sai ke pasodak ka vedada son la poson alamki klang homlo. La se la poson a order dur ke me mune da phan Karbi Anglong kidwan ham phanga song atum lang prong pumapota chirok togara da tumpen chithan po. Bangso amonit kai ke tame arong damsi lang oke jorpon asai si klempon bomlo. Bonta bangso aparok aning kahing nodak ajok hemalong munit abe usumar det pupang thek pami asoi kimi chu nc inut arta kijum hek ningkan cricket home also pia phan kacholang remji aphan bor iponlo lapen bangso oso aphan langroi antami arplung dun bon pusi also pipen nang chithandun sitami also pia bangka chapa jok ji aphan kabor idoko ka joksi jokpon plot lo pusi nang chithandun bangso alam apiapo aphan awosopi chithan ponsi aparok aphan pini nepon cheklo bangso aparok along ta lasonsi so arlo aphan kachulang remji lok si kabor I lapen ke phoponta doluputa birta long ponthu dak non det kali puta birta riponlo lapen bangso amonit puan choma thadeta ili Karbi kheke jatta chuwidun thek thepusi chini si pherere pinpen pini sitami wangthulo bangso ke banga hotsi khauroi islam aphan rongarat pen nepononglu nonamat rongmongwi police station atumsi chiparideng ponsi rongmongwi police station an pondelo sita isi ningduk meme alama bangki kisung ke phowek apia po tumke ke boy det mati kilu kelom dera joksi case mati lam hoi chitami pihai hedalo puta pherang ke thingnu nang pachini do lasilason KEC kisung ke phoalong Karbi Anglong ham phanga song lopen Karbi khe ke thekeri atum penta kisung ahem tu na tumalong kacharabdun akenang sot pata ke ongdung cherok togara da tumpen ningjipo laso along mithanga monit ke thekeri bua tumta ki chokche do kokma puta matha da memi athe case pira ingsai pamilong nang jipu kamatha ponchi kalisi nang tum case pilote kai kita case je hajirwer nang kokpu nang litumpu anaja kong duma hai huisi therke habdun thurong ajok bangsu ke phowek apia po atum tami case pi hai hedalo aning thang ot pusi kalang di laso hedi em ladak bangkon to ladak hemalong ke la usmar tum dele he smart unde la se apai phan che than se nita chini lo mentu laga ghotona ke humbar di lage hem ke kona lage la bang samuguri ni dun mange cheklang so di kalang di nte ko son la hok pet alam bang ge em nang than dun iktak tha nang tum hen pen ke pho bang ge doni kusi non thari lo laso sa bura lok la so sar bura lok lo amen ke asar bura amen ke nte la mani ke maniram teron bolo la ke phobek o supi men ke bolo sunita teron pi ata kon bag do po 13 APHOC Ratcharia Songatum Lang Sumi Pialo Mike Dupo Lakhanger Honey Missy constituency Kaparo Koilamati Pankehelo kilometer circuit Lang Sumi Pi open station of Terepua Chicloni Pike Tro Arni 60 Putak Lapen Mass joining a mic Kipidopona Hood Ongdung Mitang Song Penchi Odunsi non Kivangi APHOC Ratcharia Song MP Jai Kathar Aphan Ansusi Ongdu Award Pen Kipai Dunji Aphansi Japongora Kipidun Karbi Anglong District Alota Kidam Tak Pinangana Porpenta Apong Pinabang Kiliga Hota Haidundi Sita BJP along Intang Krupen Kachidai Dunkoi Intang Kring Lapet Armo Paiki O Unodi APHOC Ratcharia Songta Kalang Nona Ponsita Karbi Anglong District Nijang Karbi Anglong District Lapet NC Hills Dimahasau La District Homa Parman MP election along Jai Kathar IAS retire Aphan Kipahai Ponji Aphan Sitinangan Jisik Chidang Pon Bongtang
Nilip MEC constituency ke Palong Kang langsung piano let kota IP jong si Rajaria Sumato mai ke do kono hot ka do ka bang Bharat DCC chetong do lapen don trokler ke patrol BJP Nilip Democratic Forum lapen Congress mithanga sawano bidodun ben ningka che theka ya join ni bini pen puthon IP jong si sawano jingbi don tango bini pen ki IP jong si MPM hoi Baca partai dun jia bang pujai ke harapan sikit hai dun jia pan cerap studun popota maya long cikhan dun renti maya long baca dong dun APA jong si lam jai sar pom dong di kathar APA jong si dun mai pura justice so na pen rong sara dun na pen kapre man pen ki dua dun cetong dun mai kacari pon abang langsung mi APA jong si budi sir Timothy Terona hin pen mai cari pon lo kacoro alam thi ke than pon mai pu Emmanuel Killing pen pachun pon Aluhi Sarpo Amana Pen Kachatong Dun APHLC MP candidate Jai Kathar, IAS retire, Mayelong Kipuke, Nona Ponke Inglong aso mate Karbi, Ringma Pen Chenglok, Inglong aso atum Kibang Giarnianta, Kejok Wan Lapen, Methangalong Le Pilang Lapen, Longri Long Pat Lapen, Article 244A, Hem Prekang Tim, Long Nangji Pilote APHLC aso Long Le, Bangnon, Anke Nili Jong Sike Hailo de Angtan Pen Kibang. Kichi ke biya tuma phan ke voter pen ing than lapji longli philangta jorong le lapen hemprek ke palongji aphan isi pen isi $60 ona teng pen saidu anta claim vek ji pusi kladak pen pachini po non BJP sarkar atum sakurita tangka kedo inglong aso kalia tuma phan si ki pike ong na pen contract than bang tuma phan anta akhi atum si ki ong lasi quality education po men pen kedam tang pinaan Alo than bang phubang phia tum chiklo jon bang bainong kilong le a chiklo kelong le pen kamata kisong pen a jok jam ke dam atum da dolo High Court pen order do ko ka phita ke che ke be tuma phan voter list pen non puanta ing than hai he lasi BGR along le along aron re pen ke do bihari atuma phanta tharli le reglo nili jong si ke hailo di nili ke fere re pen arona teng pen tharle pekji la pen election ke Ron kacedana sondo lasi nilitum ke hailote ke pang butang aron anke puthot chewan thula poputa thanpon lapen mesen ben lapen ong dungara chitong dunsi mai mesen pen pachun pon chukhe lapen Philip Tiso Karbi Anglong News Inut bahin ni BJP long doi mene Congress long doi mene sada ni ngar lo galang litum tisik at lo biar APHLC fan si piat ponon ke lai angge jong si piat lo ta hokalam lo ilitum akai la pe det ke cerai long po jong si pipedet polote rem det polote lage ki jut lo itum ron ke jedan ke rem lo la ben ki jut lo det lo pe kai ta ki jut na thu si ke dam pe prap tu pik khang yang ponon bang तो सर नांगले MP हाइडेट लोप नंग नांगले कुपी सी क्लेम के चेंग सी क्लेम पन जी ke claim si ke ni dum ke hang pi loi li tung autonomous state body APHLC tum si harokre sir ke bra trokebra sir ke ban kanta autonomous state wan lo seta congress tum war fit le non ni li tum bangala so APHLC pensi autonomous state ke long thu vek ye phan claim vek la po la pen hem phuar nam nang rabdun po e to long lok po lapen ke la so pige ni tum la 60 dul ke doan aprang men ke doan a power lapen ke long muchot 1995 aning kan da power penang ke long du hala anta ni tum exercise lapo ni to akam pe du etpo तुम फान कुपी लो मैसेज की पियांग तुंगा ni ne li pigang tung ke la election ke ron la ke aprang hot ke hile kaman mesi ron chedan non democratic system hot ke democratic bang government tum deng det lo democracy ke ilivar fit ta un e la so teng si tum chedan nang po itum e chedan ni pulote la election ke ron lo la ke la posi ron lo pulotang te itum kopia phan lo komat phan lo itum e chet komat ala abirudhe si tum chedan nang po komat tum si itum long le la pera keti la ben government sakori anta long le na nang chi et komat tum lo hala tum abirudhe si itum non ke chedan nang po hala tum komat phan ma kapehai kang tung itum bang hala phan pe rem nang po la hello hala tum kapehai kang tung ge BJP phan la pen Congress phan la tu ke itum chini lo itum Bihar pen ke wang atum Bangladesh pen West Bengal pen ke wang atum ke Congress pen BJP phan si pe hai ing tung po non jong si itum ekei ron ga che dana long itum hai nang i pulotang te la inglong arat atum komat phan si aning ke dok a candidate ma
Inglong rat atum aning ke dok ke APHLC hegalo gadi la si APHLC alida rapan ron non nasup labang so ron along pe high vek nangji pusi neli rat kado be tum panda choning ri ingtum Terus KSA Rongkuli Branch Pen Chingri Club Kuligang Tumpen Awareness Program Kipemanpon. Theri Nipai Great Rockani Borjan MEC Angkal Arlo Kuligang Community Hall along KSA Rongkuli Branch Pen Chingri Club Atum Chelang Pet Pen Ada Porpai Kepa Porpen Awareness Program Kipemanpon along Babu Hanse Maipu KSA Rongkuli Branch Pensi Mai Charipolo Lapen Kongchun Bang Katharsuning D Pensi Aluhi Pachinia Por and Polo. Sonsi, Jai Mekating Pen Awareness Program Kiting Pon ke Anti-Drugs, Education and Sports, Child Labor, Lapen, Child Marriage Sapatak, Cherok Tokomai, Chitanjamong Pondo. Bangsu Awareness Program Amai Long Aluhisar Po Man Pen, Abarim EM, Ramsing Tobi, Chopha Pon Aluhi Pen, Chitongdun, Kiri Inti, SGB Kuligang, Babu Inti Rongasar Kuligang, Anan Killing, Rongasar Sot Richo, Samson Teron, BA LLB, Sarthe Tokbi, Abarim Bank Manager, Christina BP, Forest, Chokomar, Baliraminti, Bid Officer, Lapen Habe Timoatum, Chitongdon Si, RD Doklong, Alam The, Chithanchimung Ponsi, Chirok Tokamai Mason Mayat Pet, Pechunpo. Bokajan Pen Sar Kurube, Karbi Anglong News.